Unboxing mesin elektrifikasi Nelbunti VF30. Langsung aja kita unboxing. Ini dia barangnya, masih baru. Tipe F30. Daya listrik 1500 sampai 1800 watt. Ada tombol on-off-nya. Langsung kita coba tes mesinnya. Sudah dapat isi Nelbunnya juga. Jangan lupa nyalain on-off-nya dulu. Kita tes di kayu. Tenaganya kuat, bikin kerjaan makin cepat. Order sekarang.